Pamene kampeni ili mkati kuno kwathu ku Malawi anthu ndiye akulankhula kumatha mawu pofuna kukopa wanthu kuti akavotere chipani komanso munthu amene iwowo akumufuna kumtima kwawo kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino, phungu wa nyumba ya malamulo kapena kansala. Ndiye lero pa Nyasa Voice Box tafuna tikubweretsereni Bambo Ali Mwima. Bambo Ali Mwima akulankhula nkhani zambiri komanso tu zikuluzikulu mmenemo. Iwowa ndithu lero zikuoneka kuti audio yawo kwambiri yalunjika kwa abale athu abakili Muluzi TV. Kumeneko akuti tiwayamba ndi nkhani yonena kuti ali ndi umboni umene akufuna kuwapatsa abakili Muluzi TV kuti Mai Jane Ansah ndi chidakwa komanso Masuda Chamba ndi sangafanane ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF olemekezeka Tupele Muluzi. Ndi anzathu abakili Muluzi TV chonde musiye kumanyoza Tupele Muluzi komanso kumayerekeza Tupele Muluzi ngati ndi size yawo ya Mai Jane Ansah. Komanso Mr. Ali Mwima akupitiriza ndithu kuphwasula kapena kuti kung'alulana ndi Bakili Muluzi TV ponena kuti akudziwa kumene amakhala abakili Muluzi TV. Atchula mmenemu kuti abakili Muluzi TV akuti amakhala mu dziko la South Africa pafupi ndi nyumba ya bambo kapena kuti president wakale dziko la South Africa Jacob Zuma. Komanso akuti iwo ndithu akudziwa zifukwa zimene abakili Muluzi TV adathawira kuno kwathu ku Malawi. Ndeti madeka limodzi kuti timvetsetse kuti Ali Mwima akulankhulanji ndipo akamaliza Malawi chonde timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Amalawi kulikonse kumene muli. Ine ndine Ali Mwima, nyamata wa Eastern Region, amene ndimabwera pano kudzapanga counter attack ngati munthu wina wake akunyoza UDF kuisinjirira zopanda chilungamo. Ndeti mabwera pano ndi maumboni. Pali bulutu uyu amene ili mbuli yotheratu imene sidziwa zinthu amayipanga wa Bakili Muluzi TV. Amene ndi bulutu ndithu munthu wa ganyu. Ndigwirizane ndi achimwene ena anena kuti ganyu yake yoluma yokankha ngolo ndi manu. Ali naye pakalavula gaga. Dzathina ndithu asenza misomali wa Bakili Muluzi TV. Chifukwa mkulu ameneyo amangodalira kutukwana. Koma kafukufuku wathu mumuone maudio amene pano pa amapanga anasiya kupanga atake azikulu akulu a MCP ngati mmene ankatchulira mayina pano pa amangopanga ndithu kuipanga atake MCP generally. Chimene adasiyira kuti azikulu akulu aku MCP kuja awasiye mayina awo samatchula. Ife anyamata apa Eastern Region tikuzidziwa zonse zimenezo tufuna tukuuzwa Bakili Muluzi TV kuti tikuzidziwa bwinobwino mmene zidayendera. Ndiye pajaso tidakutulutsira audio yako yomwe imene unkalengeza kuti zipani ankhata a UDF, a PP, a Ford nkhati mukufuna kuti ndikulengezereni, a UTM nkhati mufuna kuti ndidzikulengezerani malonda anu kapena ndidziyankhula zowatukwana ena kumbuyo kwa inu ndiye mundipatse ndalama. Ndiye pajatu zimenezo Dr. Tupele Muluzi saapanga. Dr. Tupele Muluzi ndi munthu wokonda mtendere. Sidamve kuti ukwamatukwanizana ndi munthu, ukwamamenyana ndi munthu, ndale zawo always amangonena ma facts. Lero kungu atchula Jane Ansah kuti Jane Ansah ndi amene adapanga kuti basa apapa apita muthalika akhale nkhati chikwangwani. Komanso mpaka anu akapita muthalika wavomereza kuti inesi ndipanga kampeni. Ndi Jane Ansah abakili Muluzi TV tufuna tukuuzeni si kampeni koma ndi ulaliki. Kayana ali mbusa mmayi ameneyo we don't know. Koma sizi jaso zomakamba mfundo zido kuti pamene pamayi akuti chani akulalata kupanga bwanji. Okay, tanchula mmayi amene Jane Ansah chifukwa chonena kuti pali mkulubwebwe wina amene amalubwalubwa dzulo ndi dzana bwanji kampeni ya Tupele Muluzi akuntchula Jane Ansah. Nawonso ta Jane Ansah pobwebweta pawo tamva kuyankhula zokhuzana ndi UTM. UTM ali komweko ku opposition ali kuboma zokuti mukumangotsutsana nokhanokha.
Abakiri Muluzi mukunena kuti a UTM ndi wotsutsa. Tsono amayi Jane Asa pakunenanso chamba chinalowerera akunena kuti UTM ndiyotani ili kuboma ikulamula. Ndezo kuti panali kusagwirizana kusiyana ku zimenezo chifukwa cha chamba sakuzidziwa. Okay. Wabakiri Muluzi unafunsa kuti Atupele Muluzi angafanane ndi mayi Jane Asa anagwira ntchito ku High Court, ku Supreme Court, kutani chani. Nanga zimene zili ndi ntchito. Nkhani ya ndale kudikira nduti munthu akagwira ntchito m'court. Ayi. Komanso timve chisoni kwambiri kuti mayi amene wakuweruza kwawo kwa milandu amene anawaweruza ndithu pali ena anaponderezedwa. Chifukwa monga tidziwa kuti munthu akasuta chamba kumwamowa amakhala munthu ochititsa manyazi maganizidwe ake. Akaledzera munthu sangakhale akupanga ntchito zabwino. Tikunena izi chifukwa chani? Wabakiri Muluzi TV lisungabwere pano kumanena kuti mayi amasuta chamba. Zimenezo sunganene. Ndiye ifeyo ndithu Amalawi mzimayi osuta chamba amakapezeka kuti. Komanso mzimayi okuti amamwamowa amakapezeka kuti. Kati si m'mahotelo, m'mamugasa, m'makasino, wherever. Ndiye kupezeka kuti mzimayi ameneyo Amalawi ampatse dziko. Ndadzidzataka mwaimwamowa nasutira chamba nkumayendetsa dziko la Malawi. Gentleman, tiye ndikhaleni serious. Inali mwima ndapeza kuti amayiwa ndithu ndosuta chamba bwinobwino ndipo amamwamowa nkumasutira chamba mayi Jane Asa. In so doing, koma ino anthu feta pepetulidwa bwanji. Chikuti chitikira ndi chani? Tiye ndikhaleni serious Amalawi. Kuvotera DPP ndio kuti kuvotera mayi Jane Asa. Kuvotera mayi Jane Asa ndio kuvotera munthu wa chamba komanso omwamowa komanso munthu yonkukhala mzimayi. Ndiye zimenezo sangafanane kumene ndi Atupele Muluzi. Ukumva Wabakiri Muluzi TV chifukwa Dr. Atupele Muluzi sasuta chamba. Samwamowa. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Koma mayi Jane Asa ife tikupatsa umboni kuti iwowa ndi chidakwa komanso ndi ganja smoker. Tiye samwina ligulu la malasta woman kapena kutero. Ndiye zimenezo tiperekanso video yake pamenepa. Ndio nanena kuti Atupele Muluzi anagwira ntchito ndi Arthur Peter Mutharika maunduna osiyana kenakaso kudzabweranso mmusimo kuti iyeyo basi ndi mulesi amadalira ndalama za bambo ake koma kumadzimva wekha Wabakiri Muluzi TV kumayankhula kapena ganyuyo nawenso yakulowa m'maso ndi chamba chimene akumasuta Jane Asa chikupeperera mpaka kumene uliko. Chikuchitikira ndi chani? Wekha kuti munthu amagwira ntchito amakhala nduna. Wekha kunena kuti munthu alibe china chilichonse akudalira ndalama za bambo ake. Kodi sumadziwa zonena kuti chuma chimakhala kwambiri cha ana ngati bakholo la mwalira. Abakiri Muluzi ali moyo. Chuma chawo ndi chawo cha iwo. Tsopano ngati kuli kotero kuti mwana wa president alibe mfundo. Tsopano ngati atibweretsera ana rabingwa Mutharika ndapita Mutharika amene woma adalira ku DPP kwakoko wabweretse kuti taone kuti angayankhule kuti chani. Chifukwa ngati kuli anthu amene amayankhula mwalitata palibe wina kuposa Malemu Bingwa Mutharika, palibe wina kuposa Peter Mutharika. Kuyankhula ndithu zonena kuti olo Mr. Jokes ujama panga za ma comedy ucha. Ananena kuti kupita pa msonkhano wa Peter Mutharika iweyo pamene popo kumva kuyankhula chichewa nkumaliza kufusana ndi zake kuti amwene kodi pamene papa amati chani iye ujaso kungoti inenso ndimafuna ndizikufunsa kuti ine zimene zijasi ndinamve kuti abasi mawati kangowerenga pa news. Koma munthu uyo ndakuyankhula chichewa. Ndiye lero afika ponena kuti anthu ankakuuzani kuti munthu uyu wagontha m'makutu. Poyamba sankamva khutu limodzili linaferatu linali lidabwino limodzi. Lero limenelo liliso ndi nthenda. Ndiye ndizija nkafusa zija kufusa ntola nkhani mpaka I don't get you. Stand with a right position. Munthu so poyankhula amakhala ndi stand right position. Poyankhula.
munthu kuyankhula pa chimaikrofoni holo yonse ndikumva, I don't get you, my answer akuti chani vomerezani kuti dzida kuvutani. Inuyo pamene munangotenga pita Mutharika paja kukapereka ma nomination paper pamene paja pamene munathera. Tiye ndafuseni awiniko amene ali amene timati Boni Kalindo. Kodi Boni Kalindo DPP imaluza chifukwa chani? Ndi Boni Kalindo akunenetsa kunena kuti DPP imaluza chifukwa chodzimva, kukula mtima, kudziyenereza pamene sili kanthu olopang'ono. Video yake so ya Boni Kalindo tikupatsa. Ife sitimangoyankhulatu za m'maluwa zokuti Agenesis amadya chamba, tikupatsaniso video yake pomwepo. Ife sitikungoyankhula ngati mmene mapangira inu ngosema dzima propaganda. Ife sitimapanga zimenezo. Ndiye ndikufuna ndiulule pano iyo Wabakili Muluzi TV, ndikufuna ndikuulule pano. Usayerekeze kuti mmene amakusasatitsa awa amene umanena kuti MCP ndikuti ife anyamata aziwiri ajena a Eastern Region ndikozanso kukusasatitsa choncho osatheka. Tikunena izi chifukwa chani? Ine ndimakudziwa kumene iwo makhala, koma kuti that is none of business. Ndingokutsina khutu pang'ono ngakhale ukhoza kukana for security purpose, koma umakhala pafupi ndi Jacob Zuma. Ndiye zimenezo ngakhale kuti anthu amakufunafuna, ife timakhala zonena kuti tilibe nazo ntchito chifukwa kuti timadziwa kuti iwenso ndiwopandanso ntchito nkomwenso. Komanso chimene unachokera ku Malawi mwina anthu samachidziwa, kapena kuti ganyo amenezo kuti umagwira mu sim card double sim card 2 anthuso samazidziwa. Ganyo ameneyu iwe umagwira pa njira ziwiri. 1, iweyo umagwira ganyo amene ncholinga chonena kuti idzakabwerera DPP udzakhala mfulu kumapita ku Malawi, kumabwera ku Malawi kuno. Right now ndiwe kapolo refugees amene sungabwere ku Malawi olo zitavuta olo zitapanga mtundu bwanji. Ganyo oyamba ndi amene. Ganyo wachiwiri umagwirira ndalama kuti udzidyera kumeneko. Ganyo wachiwiri ndi amene. Komano ndimafuna ndawuze anthu a mtundu wa Chimalawi kuti kodi Kanganya ameneyo anathawanji, adayambana ndi ndani? Nkhani imene tufuna tinene pano Amalawi muimvetse kwambiri chifukwa timangomumva twindwindwindwi kumangoyankhula za mwano zotukwana anthu. Kumene kuja kumakhala kupya mtima. Ndi chifukwa chake simudzamuona Wabakili Muluzi TV olo zitavuta zitatani akulilira alubino ku Malawi osatheka. Chifukwa imeneyi idali business yake. Amati anthu aja akayendera kutolera mafupa aja kukapereka kwa Peter Mutharika malingana ndi olengeza zimenezo mkhoti, komanso zimene zimapezeka m'mawayilesi, panyasa pa YouTube ndi ma Facebook, kuti wapolisi adawulula kuti anthu amataka tolera mafupa aja nadzera kwa Heatherwick Ntaba nakapereka kwa Peter Mutharika, a president opuma Arthur Peter wa Mutharika. Ndi Peter Mutharika otsopano mpamene ankamatenga kumampatsa nyamata Wabakili Muluzi ngati ontuma kuti adzipititsa kulikonse nanga si president sangayende nadzo zimene zija mbulukuface m'manja chani, koma inali yonena kuti akamadutsa Wabakili Muluzi TV yes bwana monsemu nkumapita mpaka kumene akapita kufuna nanga si order from above. Ndiye pamene adangowulula wa polisi uja chaka chimene wathawa Wabakili Muluzi TV ku Malawi kupita ku South Africa. Sizijaso amanama ndili kuti ali pa South Africa pompa mu compound za Jacob Zuma. Tikudziwa kuti izi zatsutsa for security purpose, koma pansi pa mtima iyeyo akudziwa zoti komanso mwana uyuyu mwana uyu amafukula. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Now timafuna tukuze chonchi Wabakili Muluzi TV kuti ndi chifukwa chake nthawi zonse mafuna kuti MC uje DPP iloweso mboma zidzapitiliza business zako zogwira mafupa alubino makagulitsa kunjazo. Zimenezo mphanga walemba m'madzi wodzingodyeza pa YouTube zomwezo kumeneko.
udzingodya ndalama zimene akutumizira achina Arthur Peter Mutharika zomwezo kumeneko. Si nthawi ino yonena kuti wokhozanso kumadya ndalama za mafupa a albino zimene zija zidata. Albino pano ndi amfulu. Arthur Peter Mutharika adatchulidwa mkoti. Iwo mangonena iwe chani kumangonyoza anthu. Bwanji sukumbutsa zimenezo kuti komatu nganga Bulawayo Arthur Peter Mutharika anatchulidwa mkoti kuti ndi iyeyo amene amatuma anthu kuti adzikapha albino. Bwanji suyankhula zimenezo. Video yakenso tikupatsani. Ife sitikufuna kumangoyankhula za m'maluwa. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Ndiye timafuna tikuuze zimenezo kuti ife timakhala kuti tilibe nawe ntchito ndipo ndiwe munthu wopanda ntchito kumene. Ngati mmene alili kantanyiwa kakokonso nkabodza koopsa zimene zimayankhulidwa mujeni mu ndege ine ndili nazo mpaka lero. Tsopano ngati simukutulutsa nthawi ino ya kampeni mudzatulutsa liti ndipo zidzagwira ntchito liti zidzatani. Waipekanso bodza lina dzanali pongotango adyera amene amapatsa ndalama akuti pamenepa mundege muja munathawa munthu mundege muja munathawa munthu. Tsopano anthu atatembenuka kuti iweyo dilu imenejo mapanga nawe iweyo waujeni wantanyowa chifukwa iwe ukuoneka kuti zimene zija umaona umapanga nawo dilu ija unali kumeko ndekapena umaulula chifukwa chonena kuti sunapeze zimene udalonjezedwa. Komatu kunena kwa ndithe ndanthambwe anazitengera. Mukhoza ati kuyankha mulandu chafuka kafukufuku anthu amafukulabe kuti ngozi chidachitika chifukwa chani. Ndi anthu akhoza kungonena kuti ansala yake ndi Comrade Mtanyowa. Chifukwa ndi amene umalongosolo zoti anthu anali ku toileti, anthu ajende zinatere, anatenga mauje mifuti, kuombera mapiloti, umayankhula zambiri zimene zimalowa m'mauje ni mafoni mwa anthu anzeru ambiri amazisunga. Lero ukanama kuti pamenepa mmene muja munathawa munthu ndi pamenepa zonsezo tikunena kuti ndizabodza chifukwa sumazimaliza. Unanena kuti uli ndi ma audio amene anthu amayankhula mu ndege muja kuyankhula komaliza m'mafoni mwawo mpaka lero sukutulutsa. Anthu angakukhulupirire bwanji? Maona timu imene anasankha Mutharika very useless. Akuti kuli Comrade Mtanyowa ati kuli Abagiri Mluzi TV anaguganata alibenso ndi ntchito yomwe basi pano pakuti munthu kuntchula Jenasa iweyo wekha sungaone mmene akupangira nkhati ulaliki ndale unamuona kolo Mai Patricia Kaliata akafuna aziyale ndale angamake amenachi Mai Patricia Kaliata kuti ayambe kuyankhula angamake Jenasachi. Ndiye munthu oti ukusuta chamba ukumwamowa nkumakhalaso kuti kapena umalalika nkhati za ubusa ndi za simanje yetu. Zimenezo ndi zimene timafuna tikuuzeni. Komanso timafuna kuti inuyo muyankhule ambendera analengeza chisankho mkati mwa usiku. Komanso ukwakulira kuti kodi chinganchititse ndi chani munthu kumalengeza chisankho akulira. Komanso munthu yana alionena kuti mene monena jaji anakhala jaji koma bola iwo analibe tipics ankangofufuta ndi bopen. Ndi chinawapangitsa kulira ndi chani? Ankadziwa kuti abera achipani cha UDF. Koma pokuti akakamizika kuti alengezebe ndi chifukwa malemu ambendera ankalira. Zimenezo tikupatsiraniso video yake imene anthu akuyankhula momasuka nkhani zimenezo. Ndiye Abagiri Mluzi TV nkhalamba yako imene ukumayanika ku page house iyo imene mwayimika nkhati chikwangwani kunena kuti okay titenge nkhati chotchinjirizira nkhalambayi kaya ndi dzibonga zidzifikira kwa nkhalambayi tikangokhala zokuti tawoloka basi nkhalambayi tigwetsere kuti dziyenda ife kumakangana na maudindo mapita mtsogolo. Zimenezo tusizitheka. Timalize ndi video ina imene akunena kuti chingakhale mudzapange kampeni bwanji simudzapambana chifukwa misonzi ya anthu amene munawapha albino ndi mwazi wawo uli m'manja mwa DPP. Chifukwa ngakhalenso awiniku akuvomereza kapena kuyikira umboni kuti ine amene amapha albino ndikuwadziwa ndipo ali m'bomamo. Ali m'boma ake ndi ndani nthawi imene ankayankhula zimenezi? Akulamulira Arthur Peter Mutharika.
ndipo amati akuluakulu a boma la DPP ndi amene akumapha alubino, ndipo kumene kuli misika yake ndikukudziwa, and that is true, akunena zoona. Koma iwe zimene wamubakili muluzi TV sumayankhula. Shame on you. Chimunthu cha ganyu chopanda ntchito chokoka ngolo ndi mano akuti koseko kuti mpaka kuti upezere mwayi onena kuti apita muthalika adzalamulira udzabwere ku Malawi ng'o sudzabwera kuno chifukwa yonena kuti iweyo palibe DPP imene ingadzapanga kapena apo ayi mubwezeretsa alubino achatu akhale amoyo. Kupanda chisoni upanda manyazi makakumba munthu anamwalira kalekale kukumba kumamudula munthu phansi kuthawitsa anthu alubino amasowa mtendere mopanda manyazi apita muthalika ati ndikagula belu mesa pano ndi nthawi yogula belu ndino nthawi yogula belu tu ndino kuti makutu amve mapanga nginginginging pano pafika poti kuyankhula chinthu manena kuti mwakuti osamva mwanga ngati kuti mubwereze audio kumpatsa nganga bulawayo ndetu kakhala onena kuti akuti munakontha makutu kumachita kulozera oh yes akuti tsopano amva pamenepo with sign language amene mukumpanga kuti akhale president wandani 5 years dzibwana chani ndiye zimene ziwabakili muluzi TV binsop ife sitikufuna zotitengera kuntoso nkhati nyama ya maliro a njoka udzipanga ndiyena zimenezo. Leave you DFA alone. Tufuna tukuze zimenezo. Uzane ndakanganyako kumene ku DPP simungatenge boma olo zitavuta zitapanga mtundu bwanji. Simungatenge boma ino. Ndipo inu yonse mudzalowaso mboma kumene kukuli anthu adiyela odzikundikira kumene koko. Olopo mpano pa Michael Usi imene apanga loncheka ujini chipani chawo cha zidya zako uli ndi mulandu uchu kaya ati mulibe mulandu. Anenanso kuti it's too much selfish, dyera too much. Zipani zina amanena DPP kunena kuti simamva simafunako kuyenda ndi anthu zimene munalephera 2019 zimenezo yetu ndiye timafuna tukuze zimenezo wabakile muluzi TV 20 minutes yakwana. That is enough. Chifukwa nanga sizi kumayenda zambiri pa social media. Ndiye titumiza limodzi ndi ma video onse amene tanena pamenepa. Ngati pali chimene tikunama mutitsutse. Tibweretsenso maumboni ena akanganya anthu oyipa ino oyamwa magazi alubino ena.